sansaro. Iyo, pandai-pandai lah Diak baragiah tu. Alah banyak basidokah, banyak nikmat nan datang, Diak. Hei. Ha. Diulak sayang, dimudiak sayang, antah di mano pangka singgahnyo, antah di mano dek bang yo ka singgahnyo. Kok iyo abang sabonarnyo sayang, adiak jangan abang disio-sio, adiak jangan dek bang disio-sio. Elah jalur banamo, jalur mantiko, ikolah jalur rang Pulau Godang, ikolah jalur rang Pulau Godang. Lai kok tak ado adiak mambuek luko, indak ka lopek abang ka urang, indak ka lopek abang ka urang. Ado barompek bang samo duduak, oi rancak-rancak lai ka ompeknyo, oi rancak-rancak lai ka ompeknyo. Surang doh anak, Abang. Kan samo godang sobunyo. Iyo. Di mano indak adiak kan mabuak, oi sodang sayang abang manduo, oi sodang sayang abang manduo. Iyo montiko Bang Limbek Putiah, itulah jalur rang kampuang kito, itulah jalur rang kampuang kito. Kuansing. Jalur adiak urang Benai, Kober 58. Pokok urang awak. Oh, pokok urang awak, yo. Ah, buliah. Hei. Iyo kok dapek adiak mamiliah, surang nan abang tak salamonyo, surang nan abang yo salamonyo. Ya, kita kasih dengan tembang yang kedua. Masih kita lanjut dengan tembang santai pada kesempatan tengah malam yang berbahagia ini, untuk bersama lagu-lagu permintaan rekan-rekan semua, baik pun adik, abang, kakak, omak, mamak, ya, ataupun datuak, ataupun juga bersama sanak saudara yang setia mendampingi kita pada tengah malam yang berbahagia ini sampai selesai. Ya, apalagi bersama tukang sudah disulut bersama api keduanya. Untuk tidak asing lagi bersama saudara kita, mudah-mudahan sehat selalu untuk Jan Jalur Mantikoh Limbek Putiah bersama Mak Dison ataupun bersama Bang Ison. Mudah-mudahan berjaya selalu bersama Mantikoh Limbek Putiah. Talatak taluak lah sayang di simpang tigo, dek dia jalan mandaki, mandaki kuburan Cino. Jalan mandaki, mandaki kuburan Cino. Iya. Adiak Lucy lah kanduang abang lah batanyo, dek dia nan urang mano, dek adiak nan tompek cinto. Nan urang mano, Diak Lucy nan tompek cinto. Ya, apalagi bersama rekan-rekan semuanya, pemuda-pemudi Pulau Godang. Silakan langsung mandokek ka jalua, karena jalua sudah didiang penyulutan api kedua bersama tukang langsung. Tidak asing lagi bersama Bang Dison ataupun Mak Dison. Mandiang jalua dek abang samalam iko dek bang, jalua didiang dek abang basamo-samo. Jalua didiang dek abang basamo-samo. Kalau lah indak dek abang katokan sajo dek bang, jangan digantuang dek abang nan lamo-lamo. Jangan digantuang dek abang nan lamo-lamo. Gasak Mantiko. Kayu. Mudah-mudahan bersama Mantiko. Tabangkik batang tarondam. Dek bang, nan tu banyak, sayang lai sularonyo. Pandan tu banyak, dek abang lai sularonyo. Elok lah jo urang, dek kanduang abang lah dahulu, dek bang, jo adiak banyak, dek kanduang abang sansaronyo. Jo adiak banyak, dek abang lai sansaronyo. Iyo. Bela dia. Sansaro banar dia. Yang pontiang awak baduo. Bialah makan sambal lado dia, ai. Nyo tabang aja tu. Iyo. Mainan mantiko, mantiko nan limbek putiah dek dia. Iyo lai licin, lai licin samo lah jo boluik. Mainan nyo licin, lai licin samo lah jo boluik. Tak basisiak lah dia, samo jo boluiknyo tu. Dek nan ko dapek, dek adiak ko ndak lah bang mulia dek dia. Usah lai adiak, lai adiak maraso takuik. Usah lah nan adiak, lai adiak maraso takuik. Lai nan boli dek abang si minyak angin dek bang, namun kapalo dek abang nan sakik juo. Namun Oh, bahayo, Bang Bir 2024 nah. Loma bameriah. Iyolah mantiko dek adiak, kini lah di diang sayang. Sanang alai ati, dunsanak lai lah basamo. Sanang lah nyo ati, dunsanak lai lah basamo. Nan kiri kanan dek adiak disayang abang dek diak, ragulah mano dek adiak nan abang cinto. Ragulah mano dek diak nan abang suko.